Nie chce Juleczka śpiewać za nim? A może troszeczkę? A może troszeczkę? Zmęczona jest? Tak. Oku. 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 Oku, mamusiuku. Au. Au. Jesteś głodna jeszcze, perełko? Jula jest głodna. Tak, Juleczka jest głodna. Tak. Tak, mamusina, tak. Tak, mamusina, tak. Tak, słoneczko, tak, moje szczęśliwości. Tak. Uj, uj. Kto to ma pusty brzuszek? Kto? Kto to ma pusty brzuszek? Kto? Julia? Tak? Julia moja? Tak. Pusty brzuszeczek, pusty. O, ale oczy duże. Ale duże oczy mam duże. Ale duże oczy. A co to robi tatuś, co? A co to robi tatuś? Tatuś robi taki film. Z Julem, tak. Ojej. Ojej. Taki film robi tatuś. Tak. Co robi? Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz robi film. Tak. Ojej, ojej. Taki nowy film. Z Juleczką, tak. Co to robi tatuś, co? A co to robi tatuś, co?